Tei tongla kwlai sa. Tei kwlai sa no. Tam sama jala khai khumsa. Khumsa. Tam khai tongla. Tak khabai nai tongsa khumka. Busuk mankha nai di. Guys, welcome to back to my channel Lamsogo haino hai tini teisa new vlog go. Hinkhe jotono no good morning. Tabuk hinkhe sare, tam sanai 8ta rok bajkhna. Hinkhe tabuk hinkhe sa Guriya wan sokang songrak tongo, hinkhe kisa sana hin tongo, hinkhe norok nai tongdi, hinkhe tini ang tam tam khainai nogo, hinkhe norok ani vlog chaya kwrwi pura puila hinkhe paithak jora nok nai tongdi dol rok, hinkhe tabuk hinkhe ang Guriya wan kisa sinai norok nukjak khnai ko aban. Tabuk aboni chana nai tongo ang, hinkhe ani bai songbo tongo, hinkhe tei nuko tabuk chainai, hinkhe tabuk hinkhe ang aboni chasinai ko. No nugwi mankha na, nuko achuklai tongo chwng tabuk, hinkhe aboni chai pai teisa norok bai malai sinai norok sunai. Tabuk hinkhe aboni chalai sinai chwng, mo khe nana, mo khe ang bai, mo komui. Bulo, mo khai sini bulo ko. E bulo, tam cha sana, kene kene. Tam sana na. Maisa. Maisa bo? Awan sing na blasa. Na nung bahai hala awan sonang. Songmani. Thotoka. Thotoka hingke. Awan thoka. Thotoka. Tini khe palbak sa masa kahai da na. Hingke chini oro tei mangso bo tongo. Tei apple bo tongo. Tei top top. Hingke tei bosi dek. Bosi dek bo tongo. Ar jeng mai bo tongo. Thoka na onek no. Thoka onek no. Nini palbak sa salai tongo. Babu. Hambai hambai. Ang bai no hambai belai khe. Ang no kukur bwsa chaya. Tangila. Ang selengo. Selengo? Abo se bisi thok mula sa, abo sa hai vitamin kha puna na. Mo hwnkhe wa buphang. Mo hwnkhe ang tak chai phunuknai. Thothok, thothok. Thok bole. Hambai. Ma to thok pa. Kubui khe tam chakhala sa. Nwng kubui hwnkhe. Khamka khangna bagwi phailai nokholai tongo. Khamka khangna bai thanglai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi pura soya karwi and vlog. Mo khamka no chwng tabuk khaklainai. Khamka khaklainai. Tei khamka bwthai bang tongo nwng bisingo kono ya de. Nani khamka bwthai bangmani ma. Khamka bwthai bang sukha belai bisingo konai nani de. Bisingo tongo bai. Khamka, khamka bwthai kwbangma tongo. Ko bel de khali bai kusu habo bel de ra ra. Borok sen rok bahai man tongo kumui masa sen rok bahai man tongo. Ei dogan ni borok sen khlai khna tang khe. Tei teisa manai nini rok bai hingke ang tabuk kwchangma thangna. Kwchangma thangbai teisa no bai manai ano hingke ang vlog bai nai tongdi. Abo hingke ang khama khaksinai hingke teisa malai no hingke pura norok nai tongdi. Ang pura belai bwtwi jak nugwi mankha na hingke khama kisa khaksi gwnang kwsa sa mane busu habo. Hingke belai bai khe ang hingke yago busu habo thangkhe tei khaknai ma se pura busu habi paikha hingke ang tabuk belai berana hingke phone rok bo kebo chaknai kwrwi bwla kumui bo khagwi tongo hingke aboni bagwi ang tei phone ang swng khangma rok no tei phunugwi manliya ang khakbai teisa malai nini rok bai khe pura norok nai tongo. Khakbani jang kho, khakbani jang kho. Tam chai tongla ma kuai jasa. Tini kuai chao no. Tam somai jala khongkai khumjar. O khumjar. Tam khai tongla. Ta khakbai nai choka swng khamka. Bwswk mankha nai nikdi. Bwswk mankha. Ba mankha de. Thai bangma ai bwswk tongo. Norok yani thangsinai. Ba rungkha kubui bo tei bwsa. Ang khe yang tei thangnai. Nogo thangkha, chwng ta khe nogo thanglai tongo. Tongthok yang sukha, tongthok de. Tabuk hwnkhe. Hwnkhe nogo sokpaikha. Nok hamnai tabuk hwnkhe. Ma khamle khamka chwng bo mano bwkhe swlam bai nai tini. Sadi to. Mo khamka no tini bahai khak bai nani tabuk khamka khangna nangsinai. Khamka khagwi sukrum nai nangnai ya sukrum bai se ma ba chajaknai. Ang khe besi chaimaya khajago khamka rok hanai di. Hwnkhe chini khamka khakmani hanai di naithok naithok thangbaikha. Bo baksa baksa baikha ta. Bo baksa baksa baikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe bono sukrum naikha. Hello guys, hwnkhe teisa norokni bwskang hai phikha. Tabukno chwng pura already khamka rok khagwi paikha. Hwnkhe tabuk songna simi se pura tiyar wngjak. Hwnkhe ang songliya, ani bai song songsinai pho, ani mom song, hwnkhe ang songliya pura, hwnkhe tini vlog khe songsinai. Tete.